Norokni bising baksa comment khlaiye hai hinai singo breakup tamni bagai kaisa video snamdi hinai pheba breakup tamni bagai kubui kok bai ki film ungkha bkhano nai hamjagya mokhangno nai hamjakhe breakup ungnani no nangnai tamkhe je borok bkhano nai eba tomungno nai hamjago bo je phurphano breakup ungnani nangla tabuktai kaisa singmung tabukni cherai rok tamni bagai lama hamyawo thangai deranani na aboni soi ki film ungkha tomung sitra tongnai bayap rok bai gedalmani bisingtei bayap song tini ang norokno sanani naimani kok ungkha omo haisi o sungsaro omo hai kirima singja tongmungni borok rok tongo borok nini life no hamya khlainani tei derarnani bagai simino phayo aboni bagai no nung amo hai borok rok bai hakchal tongdi romdi nung kebono hamjaknani sikang bini bkha eba tomungno amjogui hamjakdi eba nung kebo bai bayap khanani sikang bini tomungno naijomdi tomungno nung kirima singsa abo hai tomungni borok rok bai gedal khe nung bipod wo klainai nini life nosto ongnai nung derawi thangnai hake phaidi ang norokno sawi khnarnai amo hai kirima singsa tomungni borok rokni kokno tamni hinba nung borok bai hakjal ongoi mannani tei tai problem rogo klaiyawi tongoi mannani tei number 1 je borok bukuk sitra sanani loikenang bunyo respect khlaya mungsapano samung khlaya tei happy eba tongthok thamchi kutung te bunyo je khuk phaitei kutuknai bini thani thamchini control krei amahai borok rok ungkha characterless nung amahai borok rok bai hakjal tongdi tamne hinkhe amahai borok rok bai tongoi nung mungsasuk phano kaham sirngnani lama mangla teruk nung phaltu tomungno sirngnai hake teruk nung hamya lamao thangai tenini respect rok kamawi thangnai number 2 nung amahai borok rok bai bo hakjal tongdi je borok nini thanio phaye waire wai nini bkhano sbainai tainono tatal kok sanai amahai borok rokno nung poitota khlaidi paithago bonini bkhano sbainai nini imang rokno sbainai nini tongthok rokno skmawi rinai amahai borok rok buni langmao phaye game simisi thungo aboni bagino je borok nono tatal sanai eba nini bkhano waire wai sbainai nung bono poitota khlaidi tai nung bobai hakjal si tongdi number 3 dalsa borok rok omahai tongo borok nini bskango nono hamya saya azom khe nono lopsao phia nini bskango no buini kokno khe belai khe no sejakrak omahai borok rok ungkha jibukni slaiphano borok ni bis kirma singsa borok nini thani srapsani bagai simisi phayo tamne hunke borok nini thani mannani rokno belai khe no musungjago pheba nung abahai borok rok bai hakjal tongdi amahai borok rok ungkha nini sotrusi number 4 sex khlainai borok rok bai hus khlai tongdi borok ungkha jebrphano borok ni mind no negative thinking khlaio te teruk borok no unsuccessful lamao talango nung amahai borok rok bai ta tongdi amahai borok rok no borok ni goron tomung chamung te kok sathani rogono bujui mannai je borok rok ni mind no sex ni thinking kuplung bini status te post rogo abahai sitra video rokno bo post khlaio te picture rokno kabangkuk bo use khlaio romdi dukhuni borok hunke set status rokno use khlaimani hai number 5 nung amahai borok rok bai bo jebrpano hakjal tongdi je borok khairokma krei nakarma krei te hamjakma krei tamni hunba abahai borok rok nini hamyani jorao nono mungsapano chubagla nini kaham nobo borok nukui mangla borok ni bkhao ungkha jebrpano buino naislermani mangno kuplung tamukhe nung abahai borok rok bai hakjal tongkhang keno kaham hake bayap song norgoti nini simi abahai kirima singsa dalni borok rok bai hakjal tongnani no saitokdi paithago ang sanani muchungo gobang kukno bayap rok chini laibo phaye jengno derarnani mangno gobang aboni bagino bayap rok bai jebrpano jeng hus khlaibo tongnani nango hake norok tini o video no bahai ingjak abo comment khlai sadi da video no sajagi tongkhang ke norok like khlai share bo khlai redi tai je ani channel lo katal fainaro norok ani channel no subscribe khlainari biskango ang teb norok ni bagai motivation te story video rok no tubonai norok jotono kaham krungno tongdi hambai।